What's up, guys? Voice play, song, reaction. Let's go. Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all my years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Man. Ok. Primero, me gusta cuando Lane participa en las armonías, no haciendo solamente la base con el beat. Segundo, me sorprende la voz de Ashley. Tiene un tono muy similar al de Bonnie Tyler. Va muy bien con esta canción. Obviamente el complemento entre Ashley y César. ¿Qué quieres que te diga, sabes? La armonía entre ellos, todos ellos juntos, como siempre, geniales. Se nota mucho cuando entra Eli. Se siente bastante, eso me agrada. Y los coros, las armonizaciones están paneadas, van de izquierda a derecha. Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all my years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart and I need you now tonight. And I Nice. need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever. And we'll only be making it right. 'Cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the line. Your love is like a shadow on me all the time. I don't know what to do. Ese bajo ahí de Jeff es muy sutil, pero poderoso. The end of the line. Your love is like a shadow on me all the time. I don't know what to do. I'm always in the dark. We're living in a powder keg and giving all sparks. I really need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight. Once upon a time there was light. Ahí estuvo de nuevo ese bajo. Es muy sutil. Es a lo que me refiero, o sea, obviamente el Jeff está haciendo el bajo durante toda la canción, pero me refiero, hay un momento en el que es muy sutil, que se siente mucho. Eso es cuando digo que ahí está de nuevo ese bajo que les estoy comentando. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. Nothing I can say, a total eclipse of the
De vez en cuando siento que me estás olvidando y que no regresarás. Ok, eso yo no me lo esperaba. No sabía que era latina. Digamos, latina porque no es bueno, te me entienden. Pero me refiero, no me esperaba que cantara en español. De vez en cuando siento que me estás olvidando y que no regresarás. ¿De dónde es Ashley? Es primera vez que yo la escucho y que la veo con VoicePlay. No la conocía hasta ahora. Aunque sí me da la sensación de que puede ser la misma con la que hicieron la de Stranger Things. No sé si es así, déjenmelo en los comentarios. Ustedes saben, siempre son mi fuente de apoyo. Perdón. Em, Tengo la duda si es ella o no. Déjenmelo saber abajo. Me gusta, le cambia un poco el tono de voz cuando canta en español a cuando está en inglés. Em, pero me agrada. Igual en esta parte de Eli, Once upon a time. en esa parte de Eli se nota más, digamos, el tono melancólico de la canción. ¿A qué me refiero con esto? En la versión original de Bonnie Taylor, em, la canción es melancólica y bueno, ella tiene un tono de voz bastante especial. Em, y una interpretación también espléndida. ¿Y por qué les digo esto? Porque cuando te cantan Caesar con Ashley, tú sientes ese tono como de tristeza, pero cuando canta él ahí, se nota más esa parte como... aquí en esta parte, se nota un poco más esa, digamos, desesperación en la canción. Y eso es bastante agradable, porque te hace un contrapunto a cómo vienen cantando. All the time, all the time. Justo ahí estaba el bajo. Don't know what to do and I'm always in the dark. We're living in a powder keg and giving all sparks. Ahí es muy sutil lo que hace él ahí, para darte ese tono de desesperación. Y es solamente apurar un poquito más el tempo. Es solamente eso, no es nada más. Es solamente cambiar un par de cosas y en cómo decir la frase, ¿sabes? Y eso es de un muy buen intérprete. Y él ya lo ha dejado tiene más que demostrado que es un muy buen intérprete y un muy buen elemento para el grupo. I really need you tonight. ¿Ven? A eso me refiero. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Si les soy honesto, no me gusta mucho cuando hay, eh, digámoslo, exceso de aire en la voz. Nunca me ha gustado eso, ni en la música ni en doblaje, tampoco, no me gusta. César canta mucho así, sobre todo cuando canta, digamos, canciones románticas. Em, pero también pasa de que cuando sabes lo que estás haciendo, tampoco queda mal. No sé si me explico. Y César sabe lo que está haciendo, entonces tampoco queda mal ese como exceso de aire en la voz. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. Igual es un recurso bastante común en varios cantantes o actores de doblaje, porque te sirve para poder bajar un tono de voz
y, y mantener también un poco más cálidas lo que son las cuerdas vocales. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. De vez en cuando siento que me estás olvidando y que no regresarás. De vez en cuando pienso que estoy muy cansada de estar sola y de escucharme llorar. De vez en cuando siento enloquecer. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever. And we'll only be making it right. 'Cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the line. Your love is like a shadow on me all of the time. To the end of the line. Your love is like a shadow on me all of the time. I don't know what to do. I'm always in the dark. We're living in a pattern, getting given up sparks. I really need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start. Ooh. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say. Como siempre, César robándose el show, robándose el show. Y aquí no lo estoy diciendo por la voz, sino que porque es lo que les digo, las sutilezas son sutilezas. Esta canción está llena de sutilezas, está llena de matices por todas partes, tanto como Elaine haciendo la base con el beat y también aportando un poco de armonía con la voz, los bajos de Jeff, los cambios de tono que mete Eli en el fondo, se complementan muy bien lo que son César con Ashley, pero a lo que voy yo es a esto, es a eso, esas son sutilezas. Y eso es lo que te da también significado a la canción y a la interpretación, y a lo que ellos te están contando. Y eso lo hemos visto durante toda la canción. Durante toda la canción han estado esas cosas sutiles que si no estás atento pasan desapercibidas. ¿Ves? Ahí está de nuevo. Esas miradas de amor son lo que yo te digo, las sutilezas. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Que, perdón que me detenga tanto en esto, pero eso es lo importante. ¿Sabes? Eso es lo importante. Nothing I can say, eclipse total del amor. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. Me gustó bastante. Me gustó bastante. ¿Qué quieres que te diga? Muy buen cover, muy buena interpretación por parte del grupo. Como siempre, notable, o sea, nada que decir. Le hacen mucha justicia a lo que es la canción original. Es una canción bastante icónica de los 80 y de los 90. Parte de un sinfín de bandas sonoras de películas de esa época. Es la música con la que yo crecí escuchando.
Nada que decir, notable. Espero que lo hayan disfrutado. Yo soy Chris. Bye.